Yonro karana jokka. Sibalikna, narekko engka tau naluta-luta, nalanggari pappesangkae, nennia simata nagaukengngi anu harangnge, engka to pamalekna, iyanaritu ranaka. Kuniro monro lamprona Puang Allah Ta'ala. Jadi makkeda maga sinang ranaka tana suruga manenna. Ya. Idi rupa tauwe makkuniro pura pattentu Puangnge. De'na pada koro-koroe taneng-tanengnge. Assaleng mate ri bapa ammulangenna. Dari tanah kembali ke tanah, selesai. Jadi engka apolengetta pole ri Puang Allah Ta'ala berupa roh, itu yang bertanggung jawab. Jiwa kita yang bertanggung jawab mau kembali lagi. Iyaro tubutta pada olokoloe sibawa taneng-tanengnge rewe' maccarita. Jadi yang bertanggung jawab adalah